Rêxistina Netewên Yekbûyî a Perwerde, Zanist û Çandê UNESCOyê zaravaya kurdî zazakî yek ji wan zimanên ku di bin talûkeya mirinê de ango windabûyînê de ye. Di vî serdema ku dersê hilbijartî di rojevê de ne û aktîvîst û zimanzan û saziyên ziman girîngiyê didin ser hilbijartina waneya kurmancî. Li gel min mêvanek heye û aktîvîstê zazakî ye, parêzer û mafnas e Bilal Zîlan. Mamoste merheba, roja we bi xêr. Merheba, çima ser. Na zazakî di bin metirsiyê de ye. Wisa tê gotin li gor rapera UNESCO ya 2009an. Hûn weke aktîvîstekî çavdêriyê we çi ne, rewşa zazakî çi ye li Tirkiyê û Bakur? Raşt e, 2009 de wexto ku raporê UNESCO neşir bi, uca ra nat zaf çî û ma vacî esasî nêbedilîya. Verî cû nufusê ma zafane dewan de cuyaynê. Ziwanê ma hem hetê pîlan ra hem hetê qijan ra ameynê qiseykerdiş. Labelê nika nufusê ma sera 80 ra zêdetir bajaran de cuyeno û qiseykerdoxê ziwanê ma kemîyay. Xususen zazakî no het ra, yanî semedo ke nesla newe zaf qisey nêkena, kewta binê talûkeyî. Yanî krîterê binê talûke de bîyayîşî zî no yo ke yew ziwan keye de yan zî ma vacî hetê nesl û newe ra qisey nêbo. Nika zî rewşi wina dewam kena. Tabî goreyê wextê verî biney averşîyayîş esto ama no averşîyayîş ma vacî qîm nêkeno ku nê ziwanê binê talûkeyî ra bixelesno. Berawirdkirinekî bikin, rêjeya kêmbûna axiveriyê li bajaran zêdetir e yan li gundan, tu berawirdkirinekî? Elbet dewan de nika zî, yanî Huma rê şikir, zazakî qisey bena. Labelê no ma vajî goreyê bajaran zî bedelîyan. Ma vajî nika Diyarbekir de û Çewlîg de û ma vajî Sêwreg de, nê cayan de goreyê ku ma vînenê, dewan de ziwan qisey beno. Yan zî ma vajî qezayan de, mîyanê bajar de zî qismen qisey beno, labelê ma vajî hetê vakurî Dêrsim de vesaire uca ma vajî hînî dewan de bîle qiseykerdoxê ziwanî kemîyay. Ê ma de zî hînî ez ewnîna vera, bi sayedê çî, televîzyon û ma vajî perwerdeyî falan mekteban, hînî gedey zî, dewan de zî hînî ge-ge xo mîyan de bi tirkî qalî kenî. Tabî kî bajaran de no rewş zaf xirab o. Bajaran de tay Taybet jî metropolên Tirkiyê ji ku koçberî çêdibe. Tabî. Yanî hem bajaranê kurdan de hem zî ê teberê, ma vajî, bajarên kurdan ê metropolanê pîlan de şar bi xo hînî gedanê xo bi tirkî musneno. Yanî rewşa ma asîmîlasyon ra vêrta, otoasîmîlasyon. Çunkî vanê wa gedey ma mekteb de zehmetî nêancî û tay sebebanê bînan mojnenê û vanê ma verî tirkî musnenê. Halbukî alimî vanê ke yew gede wextê qijkekî de şêno di, hîrê, çar, panc heb ziwanan têrey de bimuso. No hetê îlmî ra îspat kerde yo. Heta no semedê averşîyayîşê yew qijî, yew gedeyî hina rind o, hina baş. Baş, ez